La non malom asarpi mar asar mar akorjang arisomar atum hedi Facebook along penta tangka long pu abangke hangjo ja amat video abangke selam vangve si star penta tangka long amat star si hang aret, star si nanghang aret, star nangsen tha pu photo le chepost ta star si nanghanglunji, like nangkipidunji abangke aphi alam lo, bolang mesen lo pu abang nangkipidunji abangke aphi alam lo, star nangsen tha pu bak si hedi photo along ta comments lasonsi nangpidundun. Seta hedi star sen thu chok arni ma laso star kesen atangka ta latum abangke chopangthang hisap let. Ko-ansi kelongji ma laso atangka kom komantu si kelongji ma pu hedi hadak adet abang chetok et mati di laso adet si hedi chordik dingdang. Lasi hedi di nangtum aphan nangthanpo la one star pen nangsen ling atangka ke. Lake manchu yon ta long-e don mali atum nangthanlo nangtum aphan di. Manchu yon ta long-e lo la one star vet atangka ke. 10 star, 100 star asonte la le belek alam he manchu pu banghini bak longji. Seta lake one star vet apor ke nangtum e manchu jon lilo chocolate muda adha ta longlelo chinilo bo. Lasi hedi nangtum la star kehang pen lo ke hedi nangtum hedi tangka longle lake. Ene hadak hedi challenge along aphan chot lake star ke. Seta tangka ke tangka lo seta la di one star two star ke. Konatsi kevangpo lake nangtum abeng kono. Seta monit atum hedi ne an kethan ta latum hedi buji ong avelang. La one star two star mane sen lingpo, la 0.1, 0.2 lason long lingpo. Laso tangka si screenshot po. Yo, laso pu me, la-an adet lo ti yo, la-an adet ta nangleledet. Lake hedi bang kachini atum ke lake neng nek choi det nangtum aphan ne chinilo bo. Lasi hedi ne nangtum aphan abatai batai lo nangkethan. La one star two star vet ke nangtum hedi lake sekai sita longle pu ne nangtum aphan nangthanlo mati lake. Chinilo bo. Lasi hedi nangtum anuttin abangphu bangphi seme hedi ning chibir intinut. La one star two star vet ke hedi nangtum tangka ke nangtum abeng kolong vangve. Chinilo bo. Kedamtang a video along ta hedi ne nangtum aphan hedi explain pamelo halaso a video along ta hedi seta nangtum hedi lang ta lang vangve. Langtum chit seme hedi la thanpongpo la-an avelo. Seta karju thuleji ke laso question thot li nangtum hedi kethekthe atum he. Lasi hedi ne nangtum aphan abatai batai lo nangkethan. One star two star ke Facebook along kelong apot ke lake nangtum abeng kolong vangve $25 kete $45 mate $100 la-an ati ke nangtum abeng kolong nangjangje chinilo bo. Lasi hedi nangtum hedi Facebook along star kehang abang ke ingtonut. Nangtum hedi video lahai post nut mon arnisi monetize longlote nangtum hedi tangka longpo. Non ke star hang aret, star hang aret le kopi chohoipo la star he nangtum he. Lasi hedi nangtum star kehang abang ke ingtonnon. Lasi hedi nangtum penap pen abang ke video akemesen kemesen vanpinut chinilo bo. Lasi pini a video abang ke hedi la-an avelo.